digwyddodd hyn. Ewch rhaid yno, da ni'n hwyr eto! Da ni'n dod, Dad. Rhaid i ni gofio'r plu yma. Ti dod ar chwech, dew! Oce, Grant, sdim eisiau dy flin. Da ni'n hwyr eto! Ers pryd mae ceffyl mae'n siarad? Mam, mae Lois di rhechan. Na, fi na! Pawb mewn i'r pafiliwn! Di bod gadael i mewn heb deud y password iawn! O, o ia, pwmpi'r ech. Oce, ta, dod i fewn. Helo bawb, dyma ni heddiw, amser i gadeirio pwy bynnag sydd y gorau. Yn y gornel goch mae genna ni Meic Tyson. Ac yn y gornel las mae genna ni Rocky ap Dafydd. Oce, boys, dim twysio a bob punch yn dathlu. Bing! Wel, I Jack and Rock. At least I haven't took. And I don't remember. Ow, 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 ow. Barddoni gwych. Dau gyd. Ac yr enillydd yw Meic Tyson! Mae'n fraint ag anrhydedd cadeirio Mr Meic Tyson heddiw yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Da iawn, Meic. Eisteddai'r bardd yn ei gadair. Da iawn, Meic.